Хотугу улуустары кадрынан хааччыйыыга улахан болҕомто ууруллар. Онуоха республикатааҕы программаҕа олоҕуран, Арктика уонна хотугу улуустарга үлэлии барар педагогтар олорор условияларын оҥостоллоругар государствоттан үбүнэн көмө оҥоһуллар. Быйыл 17 улууска 30 квота тыырыллан турар. Бэйэлээх бэйэм бас билэр дьиэлинэн абыранным диэн кэпсээннээх Анна Никитьевна биһигини үөрэ көрүстэ. 26 оскуола математикаҕа учуутала 2006 сыллаахха Өймөкөөн улууһун Төрүт нэһилиэгэр дуогабарынан барбыта. Онон мөлүйүөн 200 тыһыынчаны ылан, кыттыгас тутууга киирсэн, үс сыллааҕыта биир хостоох квартира күлүүһүн ылбыта. Бэйэм үлэлээммин биэс сыл үлэлээн хайдах да гынаммын квартира оҥорор кыаҕым суох. Билигин холобура хаҥат хайааннар үлэлээн эрэр дьоҥҥо наһаа улахан туһалаах проект Арктика уонна хотугу улуустарга үлэлии барар учууталлары олорор дьиэнэн хааччыйыы программа иитинэн бу күҥҥэ 114 педагог олорор условиятын тупсарынна. Дуогабар түһэрсэргэ үс сүрүн ирдэбил баар. Педагогическай үрдүк үөрэх уонна учуутал түөрдэнигэр диэри саастаах буолуохтаах. Үөрэнээччилэргэ киэҥ билиини иҥэриэхтээх. Сыл аайы 17 хотугу улууска 30 квота тыырыллар. Үлэ миэстэлэрин сүнньүнэн үөрэх управлениелара баар вакансиялартан аттарын туруоран быһаараллар уонна кыттааччы дьоннору претенденнэри конкурс быһыытынан кинилэр быһаараллар уонна бүтүннүү үөрэх министерствотын тутуу уонна архитектура министерстволарын кытта бииргэ сөбүлэһэн испииһэги оҥорууга үлэ-хамнас барар. Туһааннаах сууманы педагог үс хайысханан туһаныан сөп. Ипотекаҕа кыттыһан саҥа дьиэ ылар кыахтаах, иккис ырыынактан атыылаһар эмиэ бобуллубат. Өссө чааһынай дьиэни туттуон сөп. Онно кини ханна дьиэ ылара биитэр туттара көҥүлэ. Онтон отчуоту булгуччу тиксэриллэр. Үбэ хаччыта 5 сыл устата кыра-кыралаан бырыһыннарынан анал блокированный лицевой счеттарга тутуу министерствотын нөҥүө ааһаллар. Онтукайа биир хостоох толору хаччылыылаах дьиэ биэһин бырыһын сууматыгар тэҥнэһэн тахсар. Даҕатан эттэххэ, кэлэр үөрэх дьылыгар оскуолаларга 872 педагог миэстэтэ тыырыллан турар. Хотугу улуустарга английскай тылын, физика, химия учууталлара тиийбэттэр. Өссө оҕо тэрилтэлэригэр иитээччи эмиэ былдьаһык. Онтон бу саас университеттан 600-тэн тахса эдэр киһи учуутал дипломун ылан тарҕаһыаҕа. Кинилэри кытта бүгүн үөрэх министерствотын үлэһиттэрэ көрүстүлэр. Элбэх информацияны билэҕин уонна оттон ханна вакансия баалларын учууталлыыр булахнайын элбэҕи этэллэр. Кулун тутар ый түөрт күнүгэр педагогическай үөрэҕи бүтэрээччилэргэ улахан дьаарбаҥка ыытыллыаҕа. Манна хотугу улуустар бэрэстэбиитэллэрэ кыттыыны ылан, студеннары кытта сирэй көрсүөхтэрэ. Хотугу улуустары кадрынан хааччыйар соруктаах программа 2017 сылга диэри суоттанан оҥоһуллан турар. Маныаха кэлиҥҥи үс сылга республика бюджетыттан 115 мөлүйүөн көрүллэн турар. Билигин программаны өссө уһатар туһунан кэпсэтии элбэх, тоҕо диэтэр дуогабары түһэрсибит учууталлартан 46 бырыһыана улуустарга олохсуйа хаалар. Екатерина Мостова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.